korobekana kwene kiwa samatkata toime kaunti ya Kisii kiaita igikererete obonchoreria koraterena bono nigo igatia bonchoreria babere bawe sokia na gukwanira igoro yo koirana inse wa uchumi askiria baganirie abara ikorwase tinse muibere agokoro koigwana erio korobia obugima. Aya ni gagoche kerekerewe gokorobekano konde korobirgo chakere tukuri Jumatano ikiye insayanse meli kwamelia serikali Azimio One Kenya batebirwe ka serikali egwokogani kwabo abonchire kurwase chire daraja mbili niko batebirwe korobekano kuni okanda tukobaletera asale nene na nekwera ni nsamangana rengete uchumi muri kitonde Steven kurwase chire daraja na gatwalganire roboti rokobwatia Chiwiki chia maega nigo korobekana kora lirino mu Azimio nigo kwabire okogenderi wa chinsemo ao imeyense kati yabo gusi nigo nakoleta roko ikechiro ya daraja mbili komanya birengerero byaba onchireri igoro yo korobekano kwo ase igoro ya maandamano aya nigo ntagete gukwana nga tabwati faidende aso mwana inchi buna inche oyoro munyabiasara daraja mbili nambe yemo igonta gete goteba nga amaandamano aya ase ebiashara igaletira asara enene ase ngencho korubuna chagete tindara faidende na asara ngedete kunyako bankorora njegento nare gosaba aba bonsi bakonya kuandamana mware gwanja moira ne makore chigasi cheine sengencho na chige chira bakonye amangana araira engati arenge serikali obugimana babwarenge tabato chinga kichingorora bae nabara chinga ko chingorora barae nigo baerera asara babire bakonyora chinga kichokorobekana eyo yaireiro bonchireria bwabo kogenda inse na obugima gokonga intubu no mwana inche ngumiete ase ngencho keronkorigereria ebiashara bino nkonyora ninche ngona chwe bango uchumi gagendete gotira igonto bwata asara enene eketokorigeria chibese konyora nkoni muna litukoria rero tindao nikende yonsi korumambia konyora nkoni elibu noe ni 20 lakini bona gatindao ni none chiri bubere igo ina asara enene na nyorire buna inche omunya biashara daraja mbili wetani ko omunya biashara none bango yaito ya Kisii county go ya reduce gati yabonchire nigo baegerere serikali ya Kenya kwanza kibakobori abamenye kwa serikali chingaki goikirania meroberie begete egento nare gwanja gote yabarai baito oyoro mheshimiwa Raila Amolo Odinga ayo murai Ruto chingaki chingororo araense sengencho ngaki barengo borai obogimana babwagenda toko baigoro serikali yareto obwoyo twarore bane bitumango nyakogubire bitume byabere all over the country ndagera ya ijoro yokonyota bwati bono ngoragera umurai bwense William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga nigo basabiru gwetanga na tofauti chiabo chiage siasa na koigwana eliogo sukiense bosio uchumi yaito gegendete gokiago chinse samo yani omogambio ito William Ruto na tolierete chira ekera tolierete chira nga na to boost buna abanyabiashara ntorarura kende igo na asara togendete korora na burayo ntorara faidende igo mama mboga tunaendelea kuumia sana twango sabanga maandamano tabwati kende taigo toirande igo tigoba bwatera ne buna barayi na kajagua sore nayo munwa yo gogo tigwakwana iraninse mwiranie bintonse elinde ensage andravia moko andra kokotebana kigo inua banyane nchara minute barie Koripoteria Ndizi TV koruchense mochia daraja mbili Kisii County erietariane Ndemo Steven.